Mai ok mai ko sai na grang. Ang je jole twi jole twi khe hai. Hoi, khnai de. Tma lerani le data bai thaipung bwswlwi khlai khe ma susung bo chamaya chamaya hin hwnla hinkhe. Tei wai bwswk ma sa sinai nono amtai khe ta sungdi ta sungdi hi. Hai u hai hai u hai hai khe mui ba. A kaisingsa khe. Bwrwi bo hai ya. Mai mi bo sungni rwngya bang lang bo nwng ba. Ang hai thang saprak ma de sa sila mwkha buri no. Mami thoya ma thoya ma kha kha susung tei. Kolo mo tini. Ang sugro ne ho bukhugo naiwi pop sa. Tuma mung saba pungya ba suwai weng tong saba. Tuma liya khe ma susungo. Sama ya sama ya hongkhe ba. Ako je tongma no ma sung sinai na bile. Tuma je tongma no pho khetoro thang a rok roi nai phidi. Tak ta aro suwai tongbai bo. Kwbangma rogo khangrai rok roi sung char phadi. Mui thoya ma khe susung te. Tale mui thoya bai se tale buan rok se nai si. Tuma buni naidro tok thar spai ni kho. Is ma rwngnai ani thani bo mai mi sungani. Tei nono wai bwswk ma phwrwng sinai bo. Omtai khe ta sungdi ta sungdi hi. Omo no nai di. Chamai jwng no bai khe chamai no mai su sungsaro. Ang se si ma chai phainai kothoma kothoma khe ma chao. Bwrwi bo kaha sunga bo kwrwng. Nile bwrwi bo haiya sunga bo rwngya. Haikhe ba pailang bo. Bwrwi haiya ni haiya mui pha sungni rwngkhe le. Mui ja sungni rwngya. Daily tha thangwi cha chai ma phaiya na bile. Kwrwng no ba kwrwng ma hoko. Oro bai khe jora roi tongkho. Nogo tei khas bathali oro mas tha thang chai phaisai khe bo thokjak siya. Ba, pri bwkha le naite di. Nirok haiya borok tongani kwrwngma. Kisa kisa hinkhe risi bo twi te naila ha. Ang te naila ha. Haikhe tongthai khe borok bai bo joto bai ni phiri khe. Nwng borok haikhe twi de tongma. Ani rwngmani le aswk singkhe ano tei bahai khe sungma sinai ba. Mwkhra buri oro bahai khe kok sai tong bwrwi hama kha. Ang ai chwng nai tho tangwi mo. Khe jora ro roi tong ba khe. Khe to dai di arong ui sung phai di. Dai tong go. Tumala ni mui thoima thoima khe sung te. Nok tong, om bai ma walai doro si. Chamai jwk tino nor thang, wok ha rok pai tlang thang enjoy khe chai tong ma chao. Musuk bwswlwi oro tha thang si ma ma si tong hana. Belai sa to kul hano. Hai mui thoya ro wale si dala busi. Musuk. Musuk bwswlwi jak! Swi! Kosto na thala. Sikla phuru no naiya khe, alga no nai thani khe chakha bwsi. Sade chamai. Phaide chamai, twmani hai khe swng swng na. Hai phaile. Bo mi aphuru ni kephekma, tabuk sa gorok jak se hai kwbang kolok khe. Aphuru bono kwbang kwbang khe khai khangjak bini, hwnkhe ba phekjak tabuk sa basa maya la. Phaisdi, tabuk bo phekjak sani kaham ma se. Tabuk khang lai phiwi, phek rw laiwi, hai sangjak lai se tongma hwn chwng. Datis phaisdi, tabuk si. Akong. Hoi, hoi. Chamai phainai se basa sidi. Mo ta sar basa liya. Tamo hai bwsa sok phaina bole. Phai tong sok phaini heko. Ang nowa se musuliya bole hamya pran se bokhro sera soya kho. Tamo nole khoro sale phai musu phai nai tong bole se re sini mo tmang nang bo. Pas ti thani sok phai nai sti samai mui tei phainai khui. Miya ro bok male jana de malai ba. Di hai naituk nai le. Nwng mani sa musuliya tini bai khe 5 din se hai regular khe hai bokhorok swrai yani se dor wngjak tong ha. Uff, twi. Tinta phaisidi sasidi. Chamano hai bokhorok sarani chang dor wng phuru samung sumung kisa tangmani bwlai dehorok sa se hai norong sa sing bai siwi. Daily sok sok, daily sok sok khe ma nunglangmani. Twma wngma bo nwng le hai bwile chama hi kha torwi hai phaiya ning tong khe twma hai. Aswk borok bai tong rwngya wng lang la. Siya le thang agok snai ni chamai no thang nai gra ang. Tale agole naya na bo, bo nok jaga bai sijak ble. Tale hai agok se naya wng siwi. Uff. Thaya ko. Gor hosri ko. Thangani nai tong tabok basa oi. Lu kwchar man di nai ni sali ni di Riyang para di. Sai rok ni ko. Phaisa. Tamo su dek lang bo phai ni. O dogano musui bubuk rok pai tong ba dek ha ka. Kwchar man di thang nai di sai rok di so. Sai rok. Ma phailai nang kho samai. Wa phaisa tong phiya mung ma senglai nai. Miya phone se sara soya khuk de. Ta mung nai kha tong nai. Ole musui bo spai toi phila ha. Musui bo. Keji aste som hi sersa toi phila musui bo. Baha tong khe baha toi phikha mo. Thang dadi thang nai siko tabo sal phai len tong la. Bo phone sara soya. Tinle brandy no sunglai sinai. Biya ni ma nai ni bo, bono. Oh, ya, pa di thang nai. Bo, ai bo, mano je, mama bo nai. Biya pa di ke. Brandy no thang nai si. Iko botol bono rohor di. Bono. Kwbang khe toi phaidi. Bangla rok le nungra liya. Sama. Bangla sanjak ko brandy waisi waisi ni nung thaya. Bangla hwnkhe bokhorok rok biding jai, bokhorok sajak. Pai re. Oro dai te phainai. Brandy no toi phaidi. Hwnkhe nirok sung solai do mo, ang loge loge toi sung sona. Nai phaidi. Loge loge sang phainai do. Miya phuru ni pai chok se ko chamai je sma kwbang phigra na. Siya to se kwbang. Chamai je tani bwkhanai mana lango nini basu. Shampoo rok bai se bokhorok rok ma suli ang khe mana sinai na ble. Hwnkhe ba chamai je ano sama ble bazar India o Joy shampoo tongo kotorma kotorma khe. Joy shampoo le bahai bo. Kwchak khe kotorma khe tongmani bo tei no roi rw phaini ko. Chamai bwhai bono kaisa se pai roi rw phaimaya. Aswk hai si. Kosta khong chamai mui khe sunglai gra. Chamai no phai sung rwma bono no. Aswk dorok tera ni hwnle. Ma wngnai. Bo no pa ha pa no. Tei khe tong bo suk suk sok hini hini de. Chamai je tei bwswk khok hikhe hajak lai tonglai sinai bo. Hisri nono chini oro twlang thang pai sinai. Chamai chwlwi bo hwnkhe. Soinali no tok thar painai. Chamai no bai khe da bai. Pa soi bwthar pai le ne. Hai chwng kwnwi aram khe tonglai sinai. Dodi akhong. Akhong chamai nwng je ang bai hamjak lai phuru si chamai je bai thutrung liya na ble. Thuliya mwkhang sa sinai mo thuliya mo khaguri no. Nwng nai khe chamai je chamai bai thulai liya na ble nwng bai. Thulai liya. Po thulai ni hi wng ka pa ang ka kate thul tong ko. Ai ka kate tong di. Mwkhang no. Aswk kok kwbang salai liya chamai je. Chamai je nang bokhorok sing nugwi hamjak pai lang bo. O nwng waisa misil baha chara phai phuru sing kho. Hingke pungha rok de cha bwkra jwk rok le. Cha bo. Pai ma toi phini khe. Sabai ya pisari khoro. Chamai sara bo dwkjak de tongbai ni khe siya. Oi, oi, phaio, chamai khe. Ai se da, tini sok khe sa lang bo. Samai twijak tonglaila. Dwk ya, dwk dokok rang te, dwk tong phano naitugwi. Sok chanai yakung stoi phima. Ang de hai de tang ba. An batal sanadi. Sma ta tiko tuma ha. Nok phai nok se kwrwi. Bono naitugwi akon si to hai phaini hinkhe ba hai. Jebon ko pa, to se sung kha lang. Moi sa si se sung ya kho. Nini sungjak si thok ku hi. Jamai jong sung di homa ang sung ri ya. Ni samai sung songma na bole nung kha ne. Nang si nang ko khum khe. Hai sa hwn khe samai de la. Leng ham leng bai tai sok nai phai dro. Yang mo do gwnang. Nang sungwi si samai. Tama mui de toi phai bo. Thama le. Mwswi bo bo, mwswi bo bo. Ga ama bai je chalai sini. Sini nung je thora ma ge sungwi sidi. Abo khasa sabo man mulai gra ne ke kam no gra di. Leng ko han de pa pri. Nung na ang nagra sidi. Gan bari mui sungwi mui bai khe nung la sina. Koi pha sanai rok siko sa gra ni homa le hai sanadi. Sanai rok siko samai je bo. Asuk maya sarang nang ba, maya sarang na ba sanai ko ba. Samai le maya gwnang man ne. Nwng khai ti si ang si nono khai maya kho. Ai kok ta hade samai. Tei hai rok kok ma samai bo. Tei phaya khana si hai rok ta hundi la singsa. Ang le ta le khai manai ba. Khai maya kha ang bo. Ma bo nwng le berai phai le ang khe yak buksa wai se pha phai ya. Je pha mungsa ya mungsa twi twi phai ba nwng phai nwng phai chwngno khai ma hai le nono khai maya. Thwi ya kha kwrwng. Chwng borok mwnwi se bophuru thwinai twma wngnai. Se siya tini de thwinai khwna thwinai. Hingke je kwthang tongphuru no ma chalainai tei ma nunglainai kaham khe samai hai de. Ha, hai no. Ah, ta khasa na ang se seng sinai sungmani. Nung de thokjak ma khe sung le. Ah, hingke mui rok mobile teksa nang lai sinai do. Mui mobile nang lai sinai. Sungwi di. Nung de thokjak ma khe. Jora kong khe tong kholai do. Daiti ang moroi rwnai, daiti koroma si. Jora kong. Ba, ta se dwgna boroni oro sok phaima se ba. Gari kwrwi tabuk yak rong se o. Main road jora se tharma thanglainai ha. Hising doti, nuknai se. Kharti ta teisa. Khajani takhuk tei bukhuk song jotono no lamsogo chini CID News channel o. Chwng tini oro phaimani karon hinkhe chini masa takhuk bo belai khe birmano kwlaijak, aswk khe boni bokhorok tungjak. Tamni hwnmale boni bwhwi si chamai bai khar twi khar thang pailai ha pho. Aswk khe uanama swngsa. Hingke chwng tini phaimani khe bono nwng kok thaisa thainwi chwng bono swnglaini hi chwng tini oro phailaimani. Hinkhe nirok bo choya karwi ni nai tongbai di chini channel o kwrwngwi. Hinkhe phaidi chwng bono kisa kok thaisa thainwi swnglaigra. Hinkhe takhuk nini khuk twi bo lukurokno kisa sai khna rwgra di, bahai rok bo twma rokni bang khar kha bo hai rok kisa. Ani bihik no ani chamai se twi khar thang paila ha. Oh, hinkhe boni pore khe? Chamai chamai hi tonglaimani ta, kono bwsa kaimani chamai ya do. Oh. Hai, hai bondo banda khe chamai hi ringlaimani se. Oh, hinkhe bo bo ani oro phai, ang bo boni oro thang khe hakhe kaham khe tonglaimani ta. Hinkhe borok bising bising tonglaimani khe ang isi samai ya hai se. Oh. Ano sok paidi rok hin roi rohor lai ya khe borok bising bising tonglai tongo ta. Ang isi samai o bono tak jora. Tak si twi khar thangwi tak si ang si sogo. Oh. Hinkhe bophuru sing borok hai rok khe kisa mili lai tongmani, hajalai tongmani ni nwng kisa idea tongo de, bwswk rok dwkha? 9 bosor hai se wng tong ha. Hinkhe takhuk aswk borok 9 bosor borok mili lai tonglaimani, kwthalai tonglaimani nwng kisa pade jana maya? Kisa pa maya. O recording rogo chamaijwk bai le khwna rwjak la ta. Hinkhe aswk boni pore hakhe simani. Oh, hinkhe ta o recording o borok twma hi salai kisa lukurokno sai khwna rwmanai de? Sama bo. Recording o hinkhe tei mungsa ya, hai baha khe malai tholaimano, baha khe tonglaimano, o boni bono mang salai, tei mungsa salaiya. Bo haino mang ta. Bono chamaijwk bai si ang khwna rwjak, ang ba isi siya. Chamai khe chamai hi kha kaui ma sogwi tongo ta kaham babe ni. Musi borok le ani ungkologo hai si wng lai. Hinkhe takhuk nini chamai sapta o koi barok phaina? Panch barok phai. Oh, hinkhe bono dui din rok tong si ble? Dui din rok tongo. Ang khe no chamai khe chamai hi uansuk tongo ta. Ang bo thang bo bo phai khe tongwi tonglaima ba. Hinkhe ani ungkulok ungkulok borok hakhe tonglaima no khe ang kisa pha siya ta. Hinkhe nwng nini chamaino bwswk bisas khai tongmani, 100% de na bahai? Bisas khai tongo, 100% ni laijak khe chwng bisas khai tongo. Hinkhe tabok nini chamai bai malai hinkhe nwng tak twma khai muchuk bono? Ani chamaino tak malai la hinkhe mungsa ya swkang bwlwi dirok khe tasogwi hai tir tir bar sorogwi hai khanai sasigwi hai phirang hor bothor rogwi se mwkhang susongwi hai hakhe sokho sokho rok hai khai tongni muchuk. Khe nwng nini bwhwi bai bwswk gwdwk rok ma thuya wngkha, kisa sai khwna rw manai? Onek dwkjak, onek dwk ma thuya. Ang loge rok sala hwnkhe bisi soya kha khar si tongo. Nwng tabo chamaijwk bai kwnwi se tongmani kiri koro se wnglai ma tong ha. Twmani? Ani chamaijwkno si tok tharwi si ani bwhwino tilangwi ani chamai nogo tilang tongnai phi sai tong phi khe ano bo phai tok thar lai phainai phi hwnlai tong ta borok ni bini khuktwi khwnawi. Oh. Hinkhe nwng tabok nini bwhwi khar thangjakmani bahai ma tong? Tale se swngthak bai lamo kok. Media se khe ba ma swngha ta kisa masa ba. Nwng media khe le tang khe ba sat sare nai si dorsa rutuk nai khe rutuk se lai phiri. Hai bokhorok tung tong ani. Thanglai jidi oro ya. Hinkhe nirok nuk bai khana takhuk bwswk khe bokhorok tungjak, bwswk khe birmano kwlaijak, boni bwhwi khar thangmani bangwi. Hinkhe haini bangwi no nirok no bo kaisa request khaiwi o video no bwswk share khaima sak khailai di, jati boni bwrwi tak biyang digi rok bo chwng bono information mana na twi. Hinkhe tei like, comment rok bo khai rw bai di, subscribe rok bo khai rw bai di chini video kwtal tei bo naimani bangwi. Pai ko swkang tei kaisa kok sai rw pisinai. Nirok borok no je jaga pha nukha, nukha mane nirok comment khai sai rw lai di borok boro jaga bo, hinkhe tei chwng screen no borok ni photo bo parwi rwi rwnai. Hinkhe nirok borok no nukha mane nirok direct sikol bai si khai narwk lai sidi. Hinkhe aswk no tini ni bangwi next video malai sinai, hambai.